The latest high-tech innovative products of some Chinese companies attracted extensive attention at an innovation fair in Turkey's Istanbul. Turkey Innovation Week, organized by the Turkish Exporters Assembly, kicked off on Monday. Baktığım zaman aslında çok geniş alanda bir teknoloji var burada. Özellikle hani elektrik elektronik mühendisliği öğrencisi olduğumdan dolayı enerji verimliliği üzerine yapılan projeler ya da batarya yönetimi üzerine yapılan projeler dikkatimi çekti. Benim Çin'deki mühendislik alanına ve Çin'in mühendislikteki başarılarını merak etmem. O yüzden zaten burada da birkaç modeli inceledim ve bayağı bir ilgimi çekti. Yeni ufuk açtı yapılar açısından. For the last 10 years, the central government really attached close attention to the innovation area. In 2016, we drafted the outline of national strategy of innovation-driven development. That has a very huge impact in this regard. So the government set innovation as a primary goal for further development. The Innovation Week was first launched in 2012 and brings together innovation-related stakeholders, senior executives from global and local companies, leaders of innovations, and academicians.